Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dengan Kakek Pendi di channel Kakek Pendi. Sahabat Kakek Pendi, semoga sahabat sekalian hari ini mendapatkan keberkahan yang luar biasa, sehat lahir batin dan dimurahkan segala rezekinya dengan segala keberkahannya. Pada video kali ini, kakek ingin memberikan tontonan yang sedikit informasi kepada sahabat-sahabat sekalian yang terutama menyenangi atau hobi dalam bidang burung, terutama burung perkutut. Kebetulan kakek baru saja mereview tentang budidaya atau peternakan burung perkutut yang berada di lokasinya di Dusun Borok Kembang, Desa Walran, Kecamatan Grabagan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Yang alhamdulillah produk dari peternakan sahabat kakek ini sudah menghasilkan dengan produk-produk anakan terbaik. Mari kita ikuti terus, dan jangan lupa bagi sahabat yang belum subscribe channel kakek, dipersilahkan untuk subscribe, kemudian like, komen, dan nyalakan loncengnya agar kita terus bisa berkomunikasi dan bersilaturahmi walaupun hanya lewat video. Ayo mari kita ikuti dan terima kasih. Sahabat Kakek Pendi, mari kita intip bagaimana caranya beternak burung perkutut. Kali ini kakek berada di sebuah kandang, ya ini kandang untuk peternakan ya, kandang sederhana. Nah kita lihat, ini indukan yang sedang mengerami telurnya. Jadi di kandang ini disediakan sarang yang untuk istilahnya bertelur, kemudian menetas nanti dirami oleh indukan betinanya ya. Kebetulan di kandang ini ada sekitar 3 pasang ya, 3 pasang produk perkutut Bangkok. Nah ini yang satunya sedang mengerami, kemudian ini dalam proses penjodohan dan mulai kawin, kemudian ini sudah ada anakannya. Nah itu dia anakannya ada tuh. Nah ini kebetulan ada 2 ekor dan sebentar lagi bisa dipisah. Sangat sederhana sekali dalam beternak perkutut Bangkok ini ya. Cukup disediakan kandang, kemudian buat tangkringan di dalamnya, kemudian diberikan apa itu ya, tempat susu ya. Susu itu tempat bertelur dan sekaligus mengerami sampai penetasan nanti. Kemudian disediakan untuk tempat pakan dan minumnya. Jadi pada proses produk burung perkutut di peternakan ini sangat sederhana, tetapi yang perlu diperhatikan adalah indukannya. Kita pilih indukan yang benar-benar produktif dan menghasilkan anakan perkutut yang berkualitas seperti di kandang ini ya. Nah jika sahabat-sahabat sekalian mempunyai hobi yang sama, kemudian membutuhkan anakan perkutut yang insya Allah ini dijamin kualitasnya, ini bisa langsung mendatangi petaninya, peternaknya langsung, atau di kandangnya langsung. Ini berada di Dusun Borok Kembang, Desa Walran, Kecamatan Grabagan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Sekaligus jika sahabat-sahabat sekalian ingin bertukar pikiran dan sharing tentang bagaimana caranya budidaya burung perkutut, kemudian bagaimana caranya memilih perkutut yang berkualitas, kakek persilahkan untuk datang langsung ke lokasi peternakannya. Kebetulan di Borok Kembang ini sendiri sudah berdiri banyak peternaknya ya. Hasil-hasil dari peternakan ini kemudian nanti kita lihat ya, yang sudah siap jual ya. Nah ini kakek sedang review di kandangnya, kandang peternakan yang tempatnya di belakang rumah.
Sahabat kakek Pendi, ini adalah burung perkutut Bangkok, jenisnya jenis Bangkok ya. Dari hasil peternakan yang tadi di kandang yang kita lihat tadi. Ya, ini kakak-kakaknya dari yang baru netes, kemudian yang masih angkrem yaitu indukannya 3 pasang tadi. Ini sudah lumayan menghasilkan produk-produk perkutut Bangkok yang berkualitas. Jadi bagi teman-teman atau sahabat kakek yang kebetulan hobi di bidang burung perkutut, ini kebetulan ada persediaan yang siap jual. Nah, ini jenis-jenisnya yang ada di sangkar itu, dan ini juga termasuk yang 2 ekor ini masih anakan ya. Masalah kualitas insya Allah dijamin, atau bisa dicek sendiri ke lokasi. Dan harganya pun dipersilahkan untuk nego di tempat, begitu ya. Jadi kalau sesama pecinta burung biasanya kita saling memahami saja. Nah, ini jenisnya yang beda satu, ini namanya kantong semar kata pemilik peternakannya. Ya, demikian review kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanan burung perkutut itu sendiri yaitu millet. Nah, millet itu sejenis tanaman biji-bijian yang dengan mudah bisa ditanam sebetulnya. Nah, ini contoh tanaman yang tadi itu ya. Kita lihat burung-burung yang sudah siap jual. Nah, ini sudah ada puluhan ekor burung yang siap jual. Hanya ini adalah burung perkutut lokalnya. Nah, dari jenis-jenis perkutut lokal, ya ini produk asli perkutut Jawa ya. Istilahnya ini perkutut Jawa. Ini dari jumlah sekian puluh ekor, ini siap untuk dijual. Adapun jenis dan kualitasnya biasanya para pihak pembeli itu memilih sendiri, disesuaikan dengan selera kemudian kepercayaannya. Karena biasanya para penghobi burung perkutut lokal terutama itu mereka memiliki suatu penilaian khusus atau kepercayaan khusus tentang baik corak, warna, dan jenis burungnya. Biasanya begitu ya. Ya, kakek sendiri kurang paham, tapi biasanya begitu. Nah, di samping burung perkutut ini juga ada ya burung, ini burung selingan aja. Ini adalah burung, kalau di Jawa Barat bilang ini adalah burung apa ya, kutilang. Ini burung getilang. Di sini sangat banyak sekali ya burung-burung seperti ini dan tidak diambil biasanya. Ini adalah termasuk hama kalau dibiarkan terlalu banyak. Jadi ekosistem alam itu harus seimbang ya, begitu ya, demikian.